Abai Golku. O, bo chumui rao nai nai de, sa naithaoma ong tong. Chumui dulha bai tre dulha malai pal ong naithaoma ong tongmo se, kaulai phi thanng. Tre dulha wo thanng ye pal ong ye phi ou. Akoi abo le nouhba sih ba um kau se, kma ong mi taoh abo ong khe. Bo chumui dei khe taoh wo chung ho pal ong tongmo kaulai thanng khe le. Yeah, why not? I don't like you. I love someone. He's so cute. I hate you. You are so ugly. Ha? Ang le nung le kiri ou. Mphang no bera bro thanng no. Aha, arbo no nung no ba English class ong khe school ni ta khai di sam le. I hate you. You are so ugly. Hingmo le akhe sam se. Bo nini dei khe mkhang ting. Nini dei khe mkhang mlih broi le. Tre le aini jibon no le mai si ya. Hing ye sam se. Nuh ha de bre, English sa khe bul mchi tong kha le. Akhe ba no English class ong khe kaham khe khna di, phaki ta ri di. Mkhang le naithaoma. Mchi ha de. Ang le rega ma tang nai. Amung pho sa ou, apa pho sa ou. Nung thanng tong khe le ang le brekhe tong ya nai. Nung no khathang tongma yang nai. Akoi, ar le ar no. Are pho sukphreh nai bo nang le. Nung no bera le ang tongma yang nai. Nung thanng khe ang pho thanng nai. Jet khe bo ruhphreh tong sti sakhe ang pho thanng nai, ang pho thanng nai. Jehar de nung. Bosta bosta hatai mi se ro le. Chan thanng nai ya. Khruh tong jodi rega rang mai khe nimi ro pai cha nai. No tong sori ta bai kho di. Sikhlama, bo nai naira le. Mamo. Akoi nung naira ba le. O, bana. Soni panda, aini panda de. Nini panda no. Poila wo nung no propose khe pho wo ang smai tangmo tong le, pai ri nai hing ye. Aini no se bangma tong ou. Pai ang nai ya koi. Paimo ya, bazar ni khau tui phai mi se.